Kenyeken saq dateng, Bapak Ibu, dunia ini sudah rata, Bapak. Ite ni wah to dalem doang taoq, wah ndeq naraq napi-napi. Kita ini sudah tidak ada, Bapak Ibu. Maka ditiupkanlah sangkakala yang pertama, Bapak Ibu, untuk mengembalikan kita menjadi hidup kembali. Dalam permintaannya itu dia sujud kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sujud. Apa ni? Bebasan umat, tulung umat. Bebasan umat, ya Allah, tulung umat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hari ini saya mau buktikan sama ibu bahwa kita semua ini selalu akan butuh Allah dan selalu akan membutuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik dari dunia, lebih-lebih di akhirat nanti, Bapak Ibu. Yaq kembe sembahyang karena kita butuh Allah. Yaq kembe berselawat karena kita butuh Nabi. Yaq kembe leto maulid jelo niki karena kita butuh Nabi dan cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lueq dengan baraq-baraq entan ndeq butuh iliq Nabi. Lueq dengan baraq-baraq entan ndeq butuh iliq Neneq. Sehingga lueq dengan beketuan, Bapak Ibu, kalau tiang ditanya, ibu ditanya nanti, kenapa saya harus maulid? Kenapa saya harus meramaikan maulid? Karena saya butuh kepada Nabi besar Muhammad. Saya tadi malam berpikir, kembe yaq maulid. No dalil mut sugulan. Uning nyebang. Araq bae dengan yaq tentang. Hari ini dalil itu sangat jelas bagi kita pelungguh senamian bahwa kita maulid karena butuh kepada Nabi besar Muhammad. Leq dunia butuh, berembe-rembe entan yaq bedoe, lamun ndeq naraq salawat juk Nabi, ndeqman teterimaq doe. Berembe-rembe tama sembahyang, lamun ndeq naraq salawat juk Nabi, ndeqne teterimaq sembahyang. Berembe-rembe tama bace kunut, ndeq bace salawat juk Nabi, maka tidak akan diterima kunut kita, Bapak Ibu. Maknanya, kita maulid ini agar selalu bersama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin dalam uraian hikmah maulid ini, saya tidak akan menceritakan bagaimana proses kelahiran Nabi. Yang tiang akan ceritakan bagaimana butuhnya kita dengan Nabi dari dunia sampai akhirat. Namun sebelum tiang lanjutkan pengajian ini, mari kita bersalawat secara ikhlas. Tadi banyak ketika sama-sama mungkin belum. Hari ini kita sama-sama ikhlas. Walaupun satu kali, Bapak Ibu. Tetapi kalau benar-benar ikhlas, akan diangkat derajatmu 10 derajat, akan dihapus dosamu 10 dosa, dan akan dijawab doamu 10 doa oleh Allah. Tiga di dunia dan tiga di akhirat. Dawek mangkin, saq sakit di dalam hati, yang susah di dalam hati mohon kepada Allah. Yang ada masalahnya di dalam hati mohon kepada Allah. Bila perlu, yang satu salawat ini sampai kita merenung, sampai dengan kita merinding, bila perlu meneteskan air mata, Bapak Ibu. Dawek semuanya kita merunduk dulu, Bapak Ibu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kadim seinget jelo ni, wahai jamaahku yang saya cintai, bahwa entat yaq butuh leq Nabi. Pertame leq dunie niki, siq kedue lemaq demit mate, siq ketelu kenyeke saq leq dalem kubur, siq keempat lemaq leq padang mahsyar, siq kelime lemaq kenyeke yaq tame surge. Inget-inget. Bukan hanya saat ini, Bapak Ibu. Ketika mati, ketika di dalam kubur, ketika nanti di padang mahsyar, terakhir nanti ketika kita di dalam sorga pun butuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, leq dunia niki ite sanget tekangen isiq Allah gara-gara Nabi besar Muhammad. Ite sanget tesayang isiq Allah karena kita umat Nabi. Seandainya umat-umat dari Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa, mungkin kita tidak akan seperti ini, Bapak Ibu. Luar biasa. Di dunia ini ada lima kelebihan yang diberikan oleh Allah hanya kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadit seendeng ngan mangkin bahwa iyalah guna tepinaq jari umat Nabi. Ternyata nilah kelebihannya, Bapak Ibu. Dalam sebuah kitab disebutkan, Bapak, bahwa innallaha ta'ala akrimil hazil ummati bihamsyati karamatin, bahwa tiang pelinggih senamian tepemuliaq siq Allah Subhanahu wa taala isiq lime kemuliaan saq ndin wah tetebeng isiq umat dari Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa, Bapak Ibu. Hanya diberikan kepada ibu, hanya diberikan kepada bapak, karena kita adalah umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, Bapak Ibu, napi katanya dalam kitab, "Awwaluha khalaqahum du'afa hatta la yatakabbir." Tejariat sebagai umat Nabi, kita ini adalah orang yang lemah, Bapak Ibu. Tidak kuat, Bapak Ibu. Ndeq jaq baraq umat-umat laeq, baun perebaq lolon kayu, baun cokek-cakek lolon kayu, baun gaweq ape saq melen gaweq, Bapak Ibu, siq beleqin, Bapak Ibu, siq kuaten. Namun kita ini adalah umat yang sangat lemah, Bapak Ibu. Silaq bae saq toaq-toaq ni, wah bedahar di naraq balung nangkat nasi. Tepewoq ampun tao benasi siq lemah. Berapapun kekuatan kita terbatas, Bapak Ibu. Kadit saq kembe tejarian lemah siq Allah Subhanahu wa taala. Kadit saq ndeq sombong. Ni sere toaq, sere sombong. Sere ndin araq balung milin gitik dengan, ente gitik doang ndin tao. Kaloq dengan toaq kadang-kadang nie yaq milin perbainan. Kemper bareh mun tekenjeq. Wah, unin tekene. Nah, iya silaq. Kita ini dijadikan lemah oleh Allah supaya kita tidak nget-enget saq toaq-toaq ni. Menu taq mele sili. Meno tagirang ngeromol. Wah toaq. Ni bae paling. Silaq saq toaq-toaq ni. Siq, mohon maaf niki silaq. Kadang-kadang karena kesombongan, mele nite bae gaweq. Padahal wah ndeq naraq bayung. Mele nie bae. Ngome mele nie. Padahal kokeh-kokeh diriq ndin tao niki silaq. Nah, ini contoh bagi kita, Bapak Ibu. Yang kedua, Bapak Ibu, والثاني خلقهم صغارا في أنفسهم حتى تكون مؤننة الطعام والشراب والثياب عليهم أقلة. Tejarian tiang pelinggih senamian kocet-kocet. Kadin saq kembe, kadin saq sekediq nyembih kakenan atau makanan, sekediq nyembih eneman, kance sekediq kadut pakaian. Kedemen langsing, Bapak Ibu. Tame lalo juk toko ukuran S, selesai masalah. Subhanallah, araq laeq batur kance sekolah. Mokoh. Ndeq tersinggung sama mokoh-mokoh lagi sila. Ndeq. Taoq berat lamun beleq mokoh tinggang, anu sekat boyaq kelambi. Jelas. Lalo tame juk toko L nini, S nini, XL nini, XXXXXL nini. Terpaksa lalo bejait juk tukang jait, Bapak Ibu. Sehingga sokor tejarian kodeq-kodeq, ndeq lueq lalo nyembih nasi, ndeq lueq lalo nyembih aiq, ndeq lueq lalo nyembih pakaian. Masya Allah. Syukurin Bapak Ibu, timaq kodeq-kodeq, ia makna yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, جعل عمرهم قصيرا حتى تكون ذنوبهم أقلة. Tepinaq siq Neneq, umur ite ni sekediq ndeqen belo, paling ngetoq 60, 70, kadit saq ndeq lueq pinaq dose. Nun kenen, Bapak Ibu, tetebeng kurang balung, kadin saq engkah gaweq dose. Teicanin kurang penyerminan, kadin saq ndeq girang boye ngecimol. La ilaha illallah, kadin saq aru bace Al-Qur'an. Sekite icanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kediqan balung nget lampaq, kadin saq ndeq lalo nyonjot toto lain. Cukup jelo Sabtu lalo ngaji, jelo Jumat lalo ngaji, jelo Rebo lalo ngaji, jelo Senin lalo ngaji, jelo Kamis lalo ngaji. Terus kita ngaji, Bapak Ibu, mumpung masih diberikan umur oleh Allah. Araq sekediq umur tinaq, 60, 70, sekediq lebih eleq etu. Kadit saq dendeq lueq maksiat, tekurangi balung. 50 taun doang, Bapak Ibu. Saq mame-mame 50 taun doang, wah ndeq naraq balung, wah niki silaq. Saq nine-nine lamun wah 60 taun, wah ndeq naraq, tetap pandangan sedikit-dikit. 60 taun jaq wah papuq wah jari niki silaq. Kadit saq engkah gaweq dose. Kadit saq sadar jelo niki tebit umur 60, 70 siq Allah. Kadit saq sekediq gaweq dose. Lamun 60, 70 masih miaq gaweq dose, berarti tidak memuliakan dirimu sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq keempat, jamaah, جعلهم فقراء حتى يكون حسابهم في الآخرة أقلة. Tejarian siq Neneq, pelungguh tiang pelinggih senamian, jeleng, Bapak Ibu, kadit saq kembe, kadit saq lemaq leq akhirat eno, ndeq lueq lalo pengetuanan. Kediqan harte, kediqan saq teketuan. Lueqan harte, lueqan saq teketuan, Bapak Ibu. Lamun sekediq harte, ie saq teicanin jeleng, ndeq saq baraq umat-umat saq laeq, Bapak Ibu. Fir'aun sampai dia kaya raya. Karun sampai kaya raya, Bapak Ibu. Lamun ite jaq, ie wah cukup, Bapak Ibu. Napi paedahnya mangkin, ie ampoq tebeng jeleng sebagai umat Nabi, kadit saq dendeq lalo lueq peketuanan elaq dimit mati. Jelas, Ibu? Saq kelime, Bapak Ibu, yang kelima, Ja'aluhum akhiral umami hatta yakunu baqaihim fil qabri aqillah. Kadin saq tiang pelungguh senamian teicanin umur sekediq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai akhir zaman, Bapak Ibu, paling muri sebagai umat Nabi niki, kadin saq dendeq ngoneq laloq nganti leq dalem kubur. Coba Nabi Adam wah pire ribu taun nganti. Umat Nabi Nuh pire ribu taun, muq tiang pelungguh senamian sudah akhir zaman, tinggal menunggu datangnya hari kiamat saja. Semendaq tenganti leq kubur, laguq semendaq-mendaq leq kubur, Bapak Ibu. Lamun menganti leq loang nerake jaq susah. Timan jaq beloan laguq leq kebon sorge taoq din kembe-kembe, Bapak Ibu. Kali sekali, sehingga inilah gunanya tiang pelungguh senamian ngaji jelo niki. Kadin saq diakui sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Saq lime baruq niki pelungguh senamian teicanin siq Allah karena tiang pelungguh senamian sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue lemaq deme tame leq kubur. Deme tame leq kubur sebagai napi aran tiket pelungguh senamian. Selamet atau ndeq leq dalem kubur, salah sekeq saq paling teketuan adalah wa man nabiyuka, sai nabi. Enget-enget. Kartupin yang kedua adalah tao tendeq jawab, Muhammadun Nabi. Sai yaq jari tao bejawab Muhammadun Nabi? Pertame, ibu saq dateng maulid jelo niki. Alhamdulillah. Saya jamin, lamun dateng ikhlas maulid jelo niki, dateng ikhlas ngaji jelo niki, dengan mendatangkan diri ibu-ibu untuk datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pasti kita akan ingat dia ketika siapapun yang nanya, Bapak Ibu. Silaq, ibu andim teketuan siq dengan. Mut kangen semame. Sai semame? Bedul. Karena semame taran bed. Iye doang metimpan bilang jelo, iye doang meperiak bilang jelo, iye doang kance tindoq bilang jelo malem. Masem saq teketuan siq dengan, sai semame? Junaidi yaq muni jaq, nyalaq em Bapak Ibu. Nah, yen tatapiq diriq jelo niki lewat maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah kadit saq tetep kance Nabi leq dunie sampai akhirat. Piran pun yaq teketuan, teketuan siq manusie, teketuan siq malaikat, teketuan siq Allah, tetep kita mengatakan Muhammadun Nabi. Yang petsuruq, lueq-lueq selawat kepada Nabi. Ndeq serening bulan Maulid doang. Ndeq saq serening bulan Maulid doang tet yaq roah leq Nabi. Ndeq jaq roah setiap bulan, Bapak Ibu. Mane-mane setiap jelo bace salah. Kadit saq ingat. Dia ingat kita karena kita ingat dia. Siapapun yang akan interogasi kita, berembe-rembe tama tepaksa siq dengan, "Wa man nabiyyuka?" Sai nabi? Karena kita tetap bersalawat. Lebih-lebih kita hadir maulid hari ini akan masuk ke dalam hati kita bahwa kita akan mengakui dimanapun kita berada bahwa Nabi Muhammad adalah nabiku, Bapak Ibu. Sehingga, Bapak Ibu, pengorbanan ngajinya Bapak Ibu hari ini menjadi ikatan. Baraq base batu meneq, jari tali, jari pengiket tiang pelinggih senamian, dendeq bae lepas eleq kaedah daripada ikatan hati iman pelungguh senamian yang mengatakan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jelas, Ibu? Jelas. Nah, yen tan mangkin maulid hari ini, kadit saq lemaq, demit mati, demit teketuan siq malaikat, apapun keadaan kita, tetap kita mengatakan Muhammadun Nabi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saq ketelu, lemaq kenyeket saq di dalam kubur, kita akan dibangkitkan oleh Allah. Yaumul Ba'as, unin teparan. Baraq basen dengan toaq, ie taoq tiaq kecebul baraq tengkong eleq tu, Bapak Ibu. Tu masih tebutuh saq aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu perlu gati lemaq tu, karena kita ini adalah umat Nabi, Bapak Ibu. Kenyeken saq hari kebangkitan, Bapak Ibu. Masya Allah. Malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah. Malaikat Israfil diperintahkan oleh Allah. Malaikat Izrail diperintahkan oleh Allah turun ke bumi ini, Bapak Ibu. Malaikat Jibril membawa burak. Malaikat Israfil, Bapak Ibu, napi yang dia bawa? Mahkota serta bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat pencabut nyawa, dia bawa baju yang bagus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. Kenyeken saq dateng, Bapak Ibu, dunia ini sudah rata, Bapak. Ite ni wah to dalem doang taoq, wah ndeq naraq napi-napi. Kita ini sudah tidak ada, Bapak Ibu. Maka ditiupkanlah sangkakala yang pertama, Bapak Ibu, untuk mengembalikan kita menjadi hidup kembali. Begitu tiupan pertama, napi basen malaikat Israfil, Bapak Ibu, "He eruh, he badan yang sehat, he eruh yang sehat, he eruh yang bersih, kau kembali kepada badan yang bersih. Wahai ruh yang beriman, kau kembali, wahai badan yang, ruh yang beriman, kembali kepada ruh yang beriman." Ie ampoq ni leq dunie ni harus pesolah diriq. Kadin saq leq dunie solah, leq nyawa kita di akhirat pun solah, agar kita dikembalikan oleh Allah dalam keadaan baik, Bapak Ibu. Begitu tiupan kedua, Bapak Ibu, baru terbelah dunia ini, Bapak Ibu. Baru di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tiupan yang ketiga, Rasulullah tepetoe sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeken saq tepetoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, yang pertama dia lakukan adalah membersihkan seluruh rambutnya sampai jenggotnya karena tanah, Bapak Ibu. Makanya kita bersihkan diri lewat wudu, Bapak Ibu, agar nanti kita bersih nanti ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeken saq meleng Nabi, Bapak Ibu, menempuh malaikat Jibril. "Eh Jibril, sahabatku, ape saq terjadi jelo ni?" "Dendeq beketuan, Muhammad, wah tesadangan misiq Neneq, eni mahkota, ni bendere kemenangan misiq Neneq." Ndin kayun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ndeq ketuanan tie, eh Jibril, saq muq ketuanan adalah embe lain umat, ketikin kembe umat, nani embe taoqn." Kita pernahkah menanyakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu? Saq mun ketuan pertame, padahal tetebeng mahkota siq Allah, tetebeng bendera kemenangan oleh Allah. Yang dia tanya, "Wahai Jibril, sahabatku, enggaq-enggaq nyaq ketuan jelo ni, embe lain umat, tekikin kembe nani?" Sehingga, Bapak Ibu, Rasulullah tidak pernah menanyakan yang lain. Yang dia tanyakan adalah ibu bapak sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semel mandiq mulut. Semel mandiq mulut. Semel mandiq ngaji bulan Maulid. Semel mandiq bersalawat bulan Maulid. Dari mana rasa malu kita, Bapak Ibu? Waktu orang tidak memikirkan orang lain, Rasulullah adalah memikirkan kita, Bapak Ibu. Ite doang dendeq lemaq leq masar, kenyeke tedem demit meleng, sai samet boyaq juluq, mbe lain anak, mbe lain semame. Contoh, kenyeken lindur doang. Kenyeken lindur samen boyaq, mbe lain anak, mbe lain anak. Itulah kita, Bapak Ibu. Kalau Rasulullah ndak, saat segenting itu kita yang diingat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya malu kita kalau kita tidak cinta kepada Nabi. Minimal selalu bersalawat setiap saat, Bapak Ibu. Setiap saat jangan lupa bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, sampai meleleh air matanya di pipinya, Bapak Ibu. Apa nin tekena? Eh, Rasulullah, saq entam tejanji siq Neneq laeq, saq entam yaq tet mauq syafaat umatem. Nani tem yaq bau syafaat umatem, wahai Muhammad? Ye basen malaikat Jibril. Karena Rasulullah dulu pernah ditawarkan oleh Allah, Bapak Ibu. Muhammad, pilih due, basen Allah. Allah bemanik leq Muhammad, "Eh Muhammad, pilih due. Pertama, sebagian umat wajib yaq tame surge atau yaq pilih syafaat." Rasulullah bersabda, "Ndeq kanggoq umat yaq tame setenge, saraqan bait syafaat." Sehingga dengan senjata syafaat yang diberikan oleh Allah, timan embe-embe taoq, pokok muah kene la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajib yaq tame surge. Sekarang yang kedua, di mahsyar. Deme tinggal setebangkitan napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma izi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Demet wah kecebul eleq alam baas, kecebul baraq tengkung, mulai boyaq gerup-gerup petiliq itu. Gerup lalo ngaji, lampaq kance lalo ngaji. Gerup ngeraos, lampaq kance ngeraos. Gerup bedagang, lampaq kance bedagang. Gerup siuh dare, lampaq kance siuh dare. Begerup, Bapak Ibu, baraq santat nyongkolan, begerup, begerup, begerup. Saq lain pakaian, ndeq mungkin milu leq dalem dengan nyongkolan. Pasti lamun dengan nyongkolan, bedereq-bedereq kance seragam, Bapak Ibu. Begitulah kita nanti akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya di mahsyar, Bapak Ibu. Kan sering tiang cerita sama pelungguh, mahsyar ini tiang ibaratkan lendang amaq dulet niki, Bapak Ibu. Leq to lemaq, meme, mami, ibunda, inaq tuan tiang, kak tuan tiang, ariq kakaq tiang, ibu tiang, di sana kita akan menerima keringat kita sesuai dengan amal yang kita lakukan di dunia niki. Lemaq araq manusie embeken sampe nae tomet nae. Araq manusie embeken sampe jejengkunan. Araq manusie embeken sampe posetan. Araq manusie embeken sampe kentokan. Di sanalah kita. Kalau banyak maksiat kita, maka embek ini, Bapak Ibu, akan naik makin panas, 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 dan panas. Eleq to isiq panas seninaq. Di teman cobaan niki-niki silaq. Leq to lemaq siq panas, Bapak Ibu. Semua kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, aruan gamaq takengkah leq mahsyar. Walaupun yaq tame nerake base, Bapak Ibu. Siq panasan. Padahal leq nerake lebih panas dari itu. Laguq semelet ngeraos, pokok saq aru sugul leq mahsyar. Ya Allah, aruan gamaq tasugulan keleq mahsyar. Kadeq saq aru kah panas. Walaupun saya masuk neraka, Bapak Ibu. Akhir leq to ndeq naraq dengan pikiran diriq. Dengan ndeq naraq yaq saling ketuan, timaq bedereq kance amaq sai, em kembe panas sendeq. Em kembe meni ndeq naraq. Di sana sudah menikmati sendirinya. Yang disiksa, dia terima siksaannya sendiri. Yang nikmat, ndeq naraq dengan boye dengan lain. Timaq meno ruan embek dengan lain. Ndeq muah yaq beketuan kene, kelueq embek em kamu jaq. Kita di sana sendiri, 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 tidak pernah mengurus orang lain, hanya merasakan azab karena pekerjaan kita di dunia, Bapak Ibu. Mulai berpikir, sai toq yaq ngendeng tulung. Akhir pebaniq-baniq diriq, cobaq no toq Nabi Adam no kenyeken tokol, to leq ngendeng tolong. Napi base Nabi Adam, "Ndeq tao tolong, aku doang waq salaq leq julun neneq laeq, sehingga ndeq tao urus dengan lain, yaq kurus diriq mesaq." Aneh. Seorang nabi di yaumil kiamah di padang mahsyar, din mele urus umat, enggaqan menurus, yaq nurus diriq mesaqan, Bapak Ibu. Begitu selanjutnya ke Nabi Nuh. Nabi Nuh tidak mau, Bapak Ibu, karena waq bedoe laeq juk neneq, karena umat ndeq mele ibadah. Akhirnya saya minta kepada Allah, datangkan banjir untuk menghancurkan umatku. Din semal. Terus kepada Nabi Ibrahim tidak bisa, kepada Nabi Musa tidak bisa, kepada Nabi Isa tidak bisa. Terakhir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuase neneq, Bapak Ibu, karena kecintaan beliau begitu kita datang, oh umatku. Terlihat di kening ibu itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Bapak Ibu. Kalau sering sholat, ndeq yaq tao pengaku-ngaku diriq eleq to. Sai saq sering sembahyang akan kelihatan nanti dia sering sholat. Siapa yang sering salawat akan kelihatan sering salawat. Begitu kita datang kepada Nabi, "Ya Nabi Muhammad, aku ini adalah umatmu," ye uni, Bapak Ibu. Masya Allah. Rasulullah bilang, "Tenang Rasulullah, tetep kiaq bele meleq dunie sampai akhirat. Nani kiaq nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala," jamaah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam permintaannya itu dia sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sujud. Apa ini? Bebasan umat, tolong umat. Bebasan umat, ya Allah, tolong umat. Beq syafaat, yaq syafaat umat. Enggaq-enggaq doang basen, Bapak Ibu. Sehingga Allah, "Irfa' ra'sak," datang suara, "Eh Muhammad, angkat otak. Sal tu'ta, endeng apa yaq mendeng, wajib yaq bem jelo niki. Wa qul wasyfa' tusyaffa', ande mendeng syafaat, wajib yaq bem syafaat." Dari sanalah kita, Bapak Ibu, diberi naungan oleh Allah. Datang payung sebagai pertolongan pelungguh senamian sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir nanti di sorga pun kita akan ditolong oleh Nabi Muhammad. Umat saq ndeq uwah sembahyang, pokok tao kene la ilaha illallah sekali doang. Waliwat ngaji leq Bodo Berak, kenyeken zikir jamaah, mu milu leq atas montor kene la ilaha illallah, maka wajib diberikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari cerita yang tiang sampaikan ini, sangat patutlah tiang pelinggih senamian merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena cinta pelungguh senamian kepada beliau, Bapak Ibu. Saya datang karena cinta, saya ngaji karena cinta, saya maulid karena cinta. Karena hanya dengan cinta itulah yang akan mempertemukan kita dengan beliau. Seperti basen beliau, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai kangen cinta juk aku, maka aku yaq kancen lemaq leq sorge. Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, napi yaq mauq mulud mangkin, tiang mau sampaikan empat perkataan daripada Khulafaur Rasyidin, yaitu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Kadin saq araq yaq jari ambu-ambu, kadin saq dendeq takut melaksanakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir zunubi. Innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal. Musilaq mangkin tiang mau sampaikan sama pelungguh, apa paedah kance ape mauq maulid. Karena lueq mangkin ajaran maulid bid'ah, maulid bid'ah, maulid bid'ah. Adeqn bae anden nie ndeq mele maulid, dendeq ganggu ite saq mele maulid. Alo siliq dengan ulang taun anak, engkaning saq tegitik kane. Alo siliq dengan demen ulang taun, sini dendeq kembeq siq edaq-edaq kepeng ulang taun, kembeq kepeng-kepeng mesaq. Barantan maulid, jangan dengar kata mereka, kita maulid, maulid Nabi. Bagaimana diterima oleh Allah, nanti kita di akhirat baru kita tahu. Santat maulid jelo niki, wallahu alam, karena napi tetajah siq Nabi, kadin saq ie jari dalil, Bapak Ibu. Fa innaka la tadri uqbilat am ruddat. Ni naraq dengan nenaon leq dunie ni, ibadah samut gaweq ni teterimaq atau tolaq siq Neneq, laguq pokok wah gaweq. Karena inget Bapak Ibu, napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan." Sai-sai gaweq kebaikan, satu kebaikan Bapak Ibu, mun tenaq dengan gaweq kebaikan, falahu ajruha wa ajru min amalu biha ba'dahu, maka yang tetebeng amal Bapak Ibu kebaikan itu, baraq entam gaweq jelo niki, sesudah itu pun akan diberikan kebaikan Bapak Ibu. Saq entat mulud jelo niki, nani tetebet kebaikan siq Neneq, sampai dengan yaumil kiamah pun akan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki yang pertama dulu, Bapak Ibu. Yang kedua, basen Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Sai-sai, Bapak Ibu, menafkahkan dirham atau menafkahkan uang, sugulan nasi kaput saq baru, saq sekeq nasi kaput, due nasi kaput. Napi basen Sayyidina Abu Bakar, "Kana rafiqi fil jannah," aku lemaq yaq kancen leq dalem surge. Alhamdulillah. Pertame niki juluq silaq. Saq entam hadir jelo niki, menafkahkan harta, menafkahkan balung, yang kita harapkan adalah Sayyidina Abu Bakar kancen yaq di dalem surge. Berembe kecemoh tedatengan siq gubernur jikin saq dateng laeq. Gubernur lo, Ibu. Berembe kecemoh yaq bedait kance bupati, Bapak Ibu. Mulemaq Sayyidina Abu Bakar yaq kancet leq dalem surge. Alhamdulillah. Yang kedua, Bapak Ibu, napi basen Sayyidina Umar, "Man a'zama maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Sai-sai membesarkan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah dia membesarkan agama Islam. Silaq, mbe-mbe taoq dengan mulud, dinaraq dengan ndeq rame, Bapak Ibu. Mbe-mbe taoq dengan mulud, dinaraq dengan ndeq rame. Yang ketiga, basen Sayyidina Utsman, "Man anfaqa dirhaman ala maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida yauma waqa'a Badrin wa Hunain." Sai-sai nafkahkan satu butir nasi, satu buah kaputan, 1.000 uang untuk maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama artinya menafkahkan uang, menafkahkan harta untuk membiayai perang Badar dan perang Hunain, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Yang terakhir, Sayyidina Ali, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju minad dunya illa bil iman." Sai-sai pebeleq hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Ndeq niaq sugul leq dunie niki kecuali dengan iman. Alhamdulillah. Laguq mangkin, walaupun meni kebeleq pahalen maulid, meni kebeleq ganjaran maulid, tergantung dari niat bapak-bapak dan ibu-ibu. Dendeq barong-arong petaek pesaji. Dendeq berlomba-lomba deme lueq dengan ngundang temue, milut ngundang lueq temue. Deme lueq petaek pesaji, milut lueq petaek pesaji. Bukan karena cinta kepada Nabi, karena mele barong-arong. Berlomba-lomba. Kalau di sini masih enak, kita maulid pakai nasi kaput, alhamdulillah. Lamun leq taoq tiang, Bapak Ibu, baraq-baraq ketinggang tiang, kebeleq napi aran kebeleq pesaji, baluq sin teponggoq. Masya Allah, saling serioq. Nie beleqan, aku harus beleqan. Nie beratan, aku harus beratan. Uni niki sila. Demen maulid rame. Woi, endah entan siq cemoh, Bapak Ibu. Demen inggas maulid lueq ibu-ibu bejowo. Tatul, lain lampaq-lampaq. Kembeqen lueq lalo utang. Ndeq berlomba-lomba, timan sekediq laguq ikhlas. Jelas, Inaq? Niki ndeq saq ngeraos, kene niki leq bale, taoq dinaraq leq niki. Maulid. Ya Allah. Ndeq tuah gitaq buah-buahan, Bapak Ibu. Saq ijo, sugul ijo, saq beaq, sugul beaq. Demit lalo ngerasaq kemaiq, Bapak Ibu. Ngoneq laeq, ngoneq laeq. Demen inggas maulid din bani to bale. Karena kembeq bangengking wah nganti. Allahu Akbar. Silaq mangkin. Timan jaq sekediq tat nyugulan laguq ikhlas. Karena inti maulid itu bukan berlomba-lomba banyaknya mengeluarkan daripada yang kita keluarkan, pesaji, dulang maupun apapun, tergantung hari ini adalah kita cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq dendeq ie kadu mem dalil. Ah, timaq jaq sekediq laguq cinta. Dendeq, silaq, pelungguh melihat kemampuan. Kalau kaya, korbankan kekayaanmu di maulid ini. Kalau miskin, korbankan keikhlasanmu. Inget-inget niki silaq. Lamun sugih, lueqan taq menaeq. Lamun sekediq, timan jaq kediq, lueqan masih bagus, laguq dendeq paksaq diriq. Inget-inget niki silaq. Kadin saq jelas. Lemaq, mbe-mbe taq molot leq gobok gempang pelungguh senamian, dendeq bae ndeq menaeq. Mane-mane milu, ndeq jaq tao nyugulan meni, ni kepeng aku jari tuan guru, base niki silaq. Jari selawat, neni. Pelungguh begitu terus, Bapak Ibu. Agar kita semua nanti, Masya Allah, akan bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sehingga dawek meni laloq tajelasan tentang kelebihan maulid, tentang kecintaan Rasulullah kepada kita. Semel maliq mbe ndeq dateng ngaji, semel maliq mbe ndeq dateng sembahyang, semel maliq mbe ndeq dateng ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Jelas? Inaq ijo, oi. Inaq, oi. Wah, demen nasi kaput. Anu, mau paran jadi man, coba bagi no julu adi niki silaq. Masya Allah. Nah, mudah-mudahan silaq pengajian yang singkat ini menjadi harapan bagi kita. Kenapa tiang cerita ini? Agar kita tidak ragu hari ini bahwa kita ini maulid karena kita butuh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana kita butuh? Di dunia kita butuh. Di alam kubur kita butuh. Di alam baas kita butuh. Di lendang Amaq Dule kita butuh. Terakhir, di sorga pun kita butuh. Mu embe langan mandiq kangen Nabi Muhammad. Aneh, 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 dia aneh silaq niki. Wah, saq jelas laloq. Mun paran lamun saq nani jaq ndeq badeq saq butuh laloq siq paran diriq. Laguq wah tetebeng lime kemuliaan saq baruq. Kocet-kocet, kadi saq pelungguh senamian, dendeq lueq laloq benasiq, ngenem kance pakean. Lemah-lemah, kadi saq dendeq sombong. Jeleng, kadi saq dendeq lueq teketuan lemaq leq jelo kiamat. Kita pendek umur, kadi saq dendeq lueq gaweq maksiat. Akhir zaman, kadi saq dendeq lueq laloq ngantih leq langan dayen nu. Bapak Ibu niki silaq. Ha, tu dengan ngaji ngoneq niki silaq. Dengan ngaji tengangaq leq dalem niki silaq. Nah, yen tan mangkin, mudah-mudahan Bapak Ibu lewat pengajian yang singkat ini menjadikan hati kita mulai hari ini diikat dengan rasa cinta yang satu kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menuju membawa kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya.